Nyaman, mau diambil mantap. Barang biarpun mantap, yang penting nyaman. Barang tapi enak, barang gara-gara mixer kok rusak, Mama. Maka jadi belah. Dia mau belah, tapi kita kan pergi ke tapuknya. Barang mencuri dia nak berjamur aja ya. Nyaman. Hati dia rajin, rajin. Rajin belah kuih. Daripada dibuang, jangan mekot dah. Coy. Coy ya. 你有錢人嘛， orang miskin嘛, sebetulnya jangan duduk di sofa sini. Ah, duduk di bawah aja. Asyik betul lepas mati kerek kalau ada penyakit. Penyakit kayu nyaman. Jiwa. Orang miskin lalu duduk di sofa. Nah, so baju nganggut pas sawit eh. Barang ngacat eh. Lalu nyemuji jakap baju nyelesai sembarang kan ya barang tahun baru, barang tahun baru juga jakap. Sawit tahun eh. Jakap mati ya, lu jangan lagi. Eh, apa pikir-pikirkan kerjaan orang miskin tuh? Enak sih nih, Kak, ada keramaian. Dia kan gulai, mana dia kok gulai teradu. Barang pemek terusak, gimana lah? Ketang. Ya, nanti kok. Makan. Ini aku yang angkat kayak ini, kok komen-komen saya dapat barang itu. Anak siap, siap buangan. Buang nomor kok, ibu cit mari ke Pontianak. Ingat aku, Kak, mesen kok. Anu, mari anu, seberang kok. 80 ribu jak mari kok. Ini wajar gak? Eh, 80, 60, Kak, 60 ribu lah ya. Ayo, waktu cinta kena nomor. Kayak mari ke seberang kok. Nggak sadar lah, rangga cin dibayi. Makanya kau sini mau di mana, penny-penny dong sih. Harap kau belikan kasih saya, Kak, keburu mati saya, ndak kau belikan. Eh, ngomong-ngomong, Joko, dahan Mas! Tapi, minta kati dapur. Anu ke mana ke tempat dia masak, oh, dia. Neta ah. Sukang. Mi bani ya, barang kan jijik kami pasti untuk mantu lah kan. Sedang kasau tanyun ngerabak mantu ini, teh kata. Kamu musim mapak. Enak bakat kayu musim. Dia kan ke bagus tu, sok pada nakap. Ini ada bagus, airnya bagus, sama rangga itu, ya, karena Tuan tak boleh diduduk, Mas Joko. Itu bisa roboh. Duduk ah. Ha, dia ini ada roboh kena orang duduk ni. Ini udah, Mas, udah. Kau duduk dia, Le. Ini nah, nak siapa duduk dia? Patah dulu tu. Patah. Eh, aku nggak patah, eh. Itu patah juga. Mereka tuh orang-orang miskin, ndak pernah duduk sofa kayak gitu. Ndak tahu mana yang boleh diduduk, ndak tahu mana yang boleh duduk, diduduk. Kau tak apa, tak kesok munyung tak berapa, Mas? Bodoh-bodoh mereka tuh, bah. Sebenarnya memang tidak boleh munyung ke dia. Mana boleh, bah? Sofa duduk kan memang duduk sininya. Nang atas kacau, eh. Kalau aku tak asuh kau jangan. Tak asuh kau ngan awet cepat. Eh, mau tidak asuh kau anak itu ngan barang apa? Barang anak tengah akan mudik. Anak yang mudik anak mantap. Ini ada anak baru. Kamu jadi kan anak tahun baru. Anu mari lagi dong, yang mari lagi. Tiba-tiba kemudian. Buka sujud, nyari ke titik sama dia, dia yang Itulah waktu itu saya juga bilang jangan beli kayak gini. Bodoh-bodoh orang nih, bah. Ini bagus, ini bagus, dia bilang. Nanti, Pak. Aku tinggal di rumahku. Dah, meh. Nah, angkat sebesar dia. Sebesar demi kan yang angkat apa nih, kata nggak? Kan nanti lah tahu. Yang mana nangkap, eh. Jangan banyak miris, jangan hancur, nih, Kak. Karena dia apa agar-agar, bukan jai. Bukan jai dia. Puding. Puding. Nya, puding apa kati kena putura kalau kena putura, puding mah dah apa kati. Pada basi lah. Kati anu kena putura. Cuman santan sadi. Tilanya basi. Apa hanya santan yang di peranggi tadi. Sadi alami. Misalnya masuk mana? Mana lah? Song lah kan ada. Puding. Ini dah potong, Bang. Ini dah potong. Bukan bisa entah. Ini makanan-makanan orang miskin, Mas, saya ndak mau. Cuman pusatnya aja. Kak Men ini ya borong barang wet tako. Eh, bah. Ya, mari ke kamar ya. Siapa tahu. Antai ka ada ke kamar menjoko ka abak. Yang kita kamar. Yang bisa kue dah ya, Ibu. Harusnya di kamar tambah. Mana diuji dari sekarang-karang ke kampung jana minggu nyanu abas mas abang. Mama nak buka jalan lu baba dengar bunyi nanti melaut jai. Malas siapa dah kan nanya tu tadi, dah kan orang angkat tu nanya. Takut ada maling kawan-kawan ni. Takut apa? Licik tanta. Tanta apa di mana? Itu main lapis banyak sini ya. Kue lapis ya. Satu mami. Aku kue jahit. Kue lapis, lapis lagi jahit ko. Surabaya. Kasih mami, Bang. Kalau itu bola ni mami. Kalau ini nanti kue ini, udah angkat ni. Kue Melayu dia, kue Melayu. Mana? Baik, baik kue Melayu barang anak usia ini. Palsu dia ko, kalau mang yang ni, kue Chin ko, pa, ini orang kau. Kue Melayu. Kue Melayu ko agak palsu. Kue Chin. Maka itu tu saya nah. Nah, kue Melayu. Kue Melayu dia. Ini orang kau kan. Nah. Lemak kau tengah dua eteng. Barang dia mesti baik kue, sah. Nak cuman. Kue rokok-rokok dia tu kan uman. Mana? Pok bolu, bolu. Kak dia, apa bolu, Kak? Eteng yang ramen untuk nangkap. Bolu kan yang Oi, eteng yang ramen baik nangkap, dia ada baik nangkap eteng perangi ramen. Oh, saya kasih makan ni. Oi, takut tanya. Itu dia, kabun. Oh, maju. Yang bawa semahe kayu, weh, tutur barang bikin belanja, kerja, kerja, barang lama ni, dia bantu-bantu kerja, dia balik ke mana, wah, ya. Bikin bawa semahe kayu, itu. Barang kayu nenek dia, Kak. Nak kai, sekali tu untuk jombo, jombo tak untuk place, ya. Bangun ni, dia cukup nasi, ngaruh meja, jam 10, ngaruh meja, maju, lember, lalu anu, Aduh, Ma, aku apa percaya ke lember, memang engkar juga, kau benci ke benda. Apa, oh? So tadi tak dumbil, nak taruh tidak, kalau mana mak selasi. Dia sih pun aku pada datang, rame. Tadi aku punya naik, kemudian ada lagi ngambil selasi. Hai. Sama, ini anu, besok man. Ku payah percaya ke lember, cik puji lember, payah dipercaya. Cik, bah, sekalipun cik nak kehidupan akan datang, akan percaya ke lember. Lember, orangnya cik dia akan, no. Nanti dia mula nak kata kamu, kamu boleh ni tinggal lu ke lain. Kayaknya tunggu kok, kata aja. Nah. Gue pun ini. Kalau yang nunggu, nak kapu nih kan. Ini apa lember, nah? Nyaman, nyaman, itu pada bisa. Bisa ada percaya lember, bapak lember, bah, iya. Kalau ya, saya jangan, saya tahu, saya naik. Sama Rangga, aku pakai siang aduk man dia, ada yang masuk pani aduk man. Cik muji lember dengan sapa Rangga, apa satu kosong bohongnya. Kau mati, kehidupan yang akan datang, tak usah percaya dengan dia. Apalagi hidup yang sekarang. Bentar aja kan main ke dia. Punya dia mana ni murid? Inya, Bang, kati akan datang ke keramin ke kak. Jangankan mama anin ke dia. Mama ke kampung tu, penting yang mati ke kampung tu. Iki mati kampung, ini mati ke dia. Nyampe aku tanah aku. Rame dak? Ngandak ya kan, oh, je rame, anu ke dia ni kan. Tahan yang je ikut ngobok jai. Jai buat kak, nyemu jadep, mu jadep, mu siap kan? Anu, siap kadep kan? Jai belak hati ke rame ke kau kan, kan? Siap sekali jai naik kan ni. Ha. Kan itu ke dia. Uman. Umannya. Aja pun dia mau jadi siap, merah. Ai, kalau set aja tukang agak ni ban siap. Ah, set aja muji dia, si benar, mari siap. Ah, kan sedang suntuk, sudah ke bapak, apa, ada bapak apa ni jiwa, apa, siap, ya? Ini nyuan lagi, kau ngalahin. Orang jiwa-jiwanya yang tak ada tahu, tak usah kita percaya. Dengar, dengar, dengar dari sini, keluar dari sini. Daging main yang paling haduk, wah, dah, aduh, ngaruh dah, rame. Barang yang bagus mendari kati, dari masih karak, aku pas. Macam kau kaki man ke jai man dah pagi ni. Nyang kinunggu sembarang ni, lah kau man baru berangkat, kau tengah WTW. OTW, bukan WWW. WTW, WWW. HP kok kedome, Mak? No, no, main nangga. Nyang kayu ke HP ya? Mas, pikiran jam itu, Mas. Itu jangan dimahi, Mang. Makan ya, kan, Mang. Namanya nangkap nyenik ko nyeteng, nyebuah dinik, nangkap kat leper tiga. Yang anak yang ngalu. Nyam biarpun nyam ti mata man purut. Pergi do mana nak? Pergi do man purut. Nyam man kedok-kedok. Lamus. Dia nyam pun lain lagi model baru kena mari kudu. Dia dah sampai tu. Ingat. Enggak kok, jadi sih mau kami kan. Rumah ini le, dah tu aku nalah. Dah lah. Barang tujuh ni. Kan kami tak apa aku ni. Kami dah aja kemana aku gak? Kak, ati kau nyakut takaran, putus. Entah lah, nyakut tak kaki. Bang ni le. Nyakut tak kaki, kan jadi mana tak. Inu rang, nu Maleo bagu ni lek ranggang bapacar ikut ta, anak kok. Jai nya ju angan ni, dah mahu lah dah are, dah are, dah mahu dah sok ini, ini anak, mana ada bisa calon ni anu keram ini. Kata aku, habis kamu kena aku ngaru bija. Nya sebenarnya aku kok mana demi. Mendiang dulu. Pendek. Sikit. 1 sendok jak. Itu bawa ke kota besar mah sangat memalukan model kayak gitu. Ya lah, makan kayak gitu, kiri lah, kanan lah. Kalau nak ke kota pasti nyam dengan talar nempel-nempel bikin dia. But kok ah. Rami ni sok banget kan aku kan nempel-nempel. Nah, ladeng tak? Kayak pani-pani ni saus ni. Hah? Nggak, pakai ladeng tak? Nah, aku jadi mas. Tahan. Di keranjang dia yak keburu nafsu mah, ni dua anu, tiga anu, baru mah nyaman ni kak. Kok nggak nyaman kak deh, terus? Ganyun tadi mati makan sate, rami nya satak satak. Sate terus muku ko, nak selamat, baru abang lagi. Makan dua, dia nyam nak kai dari aku, jadi kai anak man, ada man, mungkin man kue, baru man kai. Jadi kan makan apa? Cok, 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 lucu dah sama. Rumah, nah, saya kan mari 50 kilo, main nah, jadi. Lain. Lagi tadi dari akar angin. Kak, nyaman kita nyamuk sayur angin. Kumi kemari, oh, jangan bilang mari, dah kau cek pulau nyonya. Ayo Melayu balik mana ni? Nah, ini kata itu dah, dah. Mas kana, mas kana. Rame maningan, ayo dah mati nanya ke keranjang kok. Kebiasaan ada dinas pendidikan kok, bah? Bikin uji di Lurangga, mau mati nanya di mampu, anjing, barang yang pulang kak. Selamat mah ko, anjing. Eko, masih kue terus cuma mau ko, cuma mari saya, cuma saya nyandung ingot, nyandung masih mampu. Tak kenal ni, tidak limut bola pengkuman, Kak. Mungkin seiring waktu kali. Ada barang kan sama faktor umur. Bukan, itu kan karena ndak saya ngajarin kamu lagi. Apalagi milih buka sama Rangga deh, paling nasi kan ingat cuma tiga. Mendingan tak pandai masak nasi lagi, aku sama mukanya dah. Lejuk dan muka ya. Ya, minyak ni. Kayak air, air ke mentah tu. Minyak kecil. Cepat tu ya. Kan? Kan makan ini. Kecok ya? Ya, oke. Ah, ini dia. Awal. Tapi makan ini sampai dah, ini makan ni. Kurang dulu kok. Dia apa maan hidup dia walaupun dalam batat, tapi dia sok dengan anak kok lain rasa nyaman hidup dia. Jadi dia dah kok nyaman. Mungkin macam dia aku. Ya, itu bisa. Mungkin bisa dia nyaman. Dia kan kayak susu. Anak. Lengkap. Dua loyang jak, cuma belah barang meser kok rusak, kok ada nyaman. Saya dulu mama, sama kak, cuma ada mau ada BTN ke sana, masuk BTN, mari BTN. Mari BTN, Mas. Iya. Jangan badut anu kepentingan aja tuh depan, tenang. Eko, kredit 500 nang. DP. Kalau masuk, bisa. Kredit tahan-tahan. Kalau kredit tahan sih. 25 tahun bayarnya kan? Ndak apalah. Kau bikin rumah pun tak mampu, bah. Mati bayarnya. Bukan mati, penting ada pekerjaan pasti. Yang penting sehat juga. Penting sehat ya. Tapi kalau berapa ratus juta bagus beli tanah kosong di. Kalau ringgo, ringgo, patut paringgo, bang main tanda tidak di ngaca sampai tu. Ada ngaca tadi. Beli tanah kosong bikin pondok. Suka pada muji ke aku di ngaca sih. Kita main ngaca. Rusak kan nanti ngaca ngaca. Jahatnya ke main. Apa yang mainnya pokoknya jantung. Bikin kok kalau nggak pernah anu ini kok jangan teguris deh, baca. Oh, teguris baca. Apa tuh udah dikasihnya? Ini aja kita makan yang muda lagi, makan. Kok nanti makan ke kai. Kok. Kok rere keraje. Yang nak aku tekan nombor adik pemain. Jadi yang anu ketin hak. Rotok itu. Rotok, rotok. Tunjuk hak. Ini rotok. Iya, ini kecil dia orang mati kok kayak. Dia nak makan tu dia. Jadi食毋少呢分人了，這班食毋少，食毋少呢分人拈過了，kawan ya。分人帶轉，帶轉去。帶轉去。分到這兜翹子人，翹子人食啊。Dek, apa tu, Dek? Dek, duduk sini, Dek. Dek. Kamu lebaran, 毋係lebaran過年啊，毋係Idul Fitri哦。這過食新米年啊，過年啊，毋係Idul Fitri哦。自家每半年兩半有Idul Fitri。這過辣子年啊，無辣子年啊，辣子年啊。Jadi啊，這過年先哦，jadi係講食這班有兜人愛來分人分手个樣啊。來分人了樣啊。Jadi kan過忒了。再過一日仔咧。哦，dah lebaran dah ya。係哇。分佢儕帶轉坤甸去啊，穩定啦。佢儕帶轉去，有食。Dek, nak cuci muka, Dek. Dek, oi. Jelek lalu, Dek. Cuci muka, ya. 過年過到啊，過一日仔。無，過有年初一、年初二、年初三个了吧，頭日。Terima人來食，啊，來這屋下裡食，食了，食了好。無本事食，你食哪分人有哪？就食毋少，這就有人來咯，還有人來，還拿不出來分佢食，係講佢，加佢轉來，來分佢个嘛，分佢帶轉去，分到米个。神奇啊，這人過年。這人過年嘛神奇。有神奇啊，該分人分手啊。這種啊。Asal自家食了食了kan, misalnya，你兜用還有啊，那kan，這kan拿裝分人一半哦，啊，一半啊，毋會來裝啊，一裝嘛，啥愛來裝，裝分人拿轉去啊。毋能無過年，無過年个人啊。啊，菜都裝分佢个樣啊。所以講這唐人kan無用心。這像啊，你這都辦了啊，買東西，買東西來割割割，割來bagi bagi分人用。Kami Bengkayang lihat kembang api kemarin, heh, masih datang. Mau jual jadi buat aku. 你莫來理啦。你來啦啦啦啦來𠊎理親親哦。啦啦來𠊎理話，hanya yang兩三啊四个。Dek, mandi kau. Dek, oi. Cuci muka kau, dek, kau. Gosok gigi kau. Dek, oi. Untuk menghibur hati nang susah. Oh, benua Landa. Kaya alam, kaya budaya. Oh, benua Landa. Kuat awak, kong kuat awak, kan nyan si kin kuat awak. Kuat了，啊，也做事了，翻身了，這個也kuat呢。Kuat到翻身了啊。你年个恁個，都還無過咧，拉幾年了啦，啊，下年mungkin係有來个，自家過唐人年了樣啊。自家乜愛食，分人食，發人食，才用了過年，好無？ Dari Sompak Notok Jalimpo. Dari Behe ke kampung. Untuk menghibur hati nang susah. Rangga udah pergi Singkawang kah? Belum, ke mana dia? Masih tidur? Oh, di Belanda. Eh, kenapa kayak gitu? Eh. Makan kue apa? Ambil. Minum air ada, air putih tu ah. Jadi simpan lagi. Hah? Makanlah. 你兜來食乜來食呀？呵呵。